Poc amach mar sin ag Richie O'Neill agus ar ndóigh foireann úrnua Cill Chainnigh i mbliana mar gur bhuaigh siad an chraobh seo anuraidh. Sin ceann de na rialacha san iomáint idirmheánach, ní féidir leat an fhoireann céanna a chur chun páirce an tseachtain ina dhiaidh sin. Níl sin leathbhlocáilte anois agus seilbh faighte anois ag Paul O'Flynn. O'Flynn ag gearradh thríd anseo, bhfuil cúl ar intinn ag O'Flynn? Tá, nach cliste mar a phreab sé an liathróid sin ansin in aghaidh na talún agus gualainn faighte aige mar bhronntanas ar a bhealach amach. Ach níor thug sé seans ansin do Andrew Fahey. An-chríoch. Andrew Fahey ag fanacht taobh sin na páirce anois agus an ghrian ag scalladh anseo. Is í sin faighte agus í faighte go maith ag John Fennessy. Fennessy trasna go dtí Shane Golden. Shane Golden am aige anois staidéar a dhéanamh agus an iarracht sin a bhualadh ard. Tá sí buailte an-ard ag Golden ach tá sí cruinn. Chéad scór ag Contae an Chláir. Poc saor buailte ag Andrew Fahey as an nGeata Bán agus an ceann sin agus an seilbh faighte ag Kevin Dilleen. Dilleen agus triúr timpeall air, bhfuil sí coinnithe rófhada aige. Siar anois go dtí Shane Golden. Bhuel, d'aimsigh sé cúilín tamall ó shin ach an t-am sin ní bhfaighidh sé aon chúilín. Tá sí faighte ar ais arís aige anois. Tá seans aige, bhuail sé an ceann deireanach ó thaobh na láimhe clé, ceann seo ó thaobh na láimhe deise, buailte chomh deas céanna. An bearna laghdaithe. Poc amach briste síos ansin agus ag iarraidh tarraingt uirthi, chomh deacair. Dream mór le chéile, sin é Willie O'Dwyer. Ar ndóigh go bhfuil buíon sinsir aige le Cill Chainnigh. An ceann sin glanta amach ag Contae an Chláir. Is arís titeann sí i measc imreoirí sin. Duine de leaids Chill Chainnigh ag iarraidh tarraingt agus déanann sé sin ach níl sí gaibhte rófhada. Faighte ar ais ag Shane Golden arís. Golden á bualadh isteach. Ní dhearna sé teagmháil chomh deas leis sin is ba mhaith leis. Is arís anois an b'fhéidir an gcaithfear an sliotar isteach anseo. Bhuel tá sí faighte anois ag Tony Carmody. Tá Tony Carmody ag éalú ó Carmody ag smaoineamh chúl. An-chúl go deo ag Tony Carmody. Ach tá buille faighte aige tar éis dó an cúl a scóráil. Ach níor thug sé seans ansin go Richie O'Neill. Chugainn arís é. An-chríoch. Richie O'Neill ag fanacht taobh seo na páirce anois agus an ceann sin briste síos. Bhí Paul O'Flynn ag iarraidh seilbh a fháil. Tá sí faighte anseo anois ag Seoirse Kenny. Kenny á cur trasna na páirce. Ceann sin briste síos faighte ag Eddie Hickey. Eddie Hickey casadh Eddie Hickey thar an trasnán. B'fhéidir go raibh cúl ar intinn aige. Arís tá sé cóngarach anseo, coimhlint mhaith againn i Staid Semple. Seilbh ansin ag Seoirse Kenny. Kenny á cur isteach. Ceann sin briste síos ag Eddie Hickey dó féin agus faighte aige ar an dara iarracht agus seans ag Hickey ar an dara scór agus an dara scór maith faighte ag an lántosach. Briste síos ansin agus lántosach an Chláir Niall Gilligan. Ar ndóigh, fear eile go bhfuil buíon sinsir aige, dhá cheann. Nó ceann amháin, mo leithscéal, 1997. 1995. Seo Pádraig Hickey anois, Pádraig Hickey agus é ag tabhairt faoin scór is Hickey á bualadh go deas. Dhá chúilín go Farasbarr arís ag curaithe na Mumhan. Seo John Fennessy a thógfas an poc saor. Fennessy á bualadh isteach ansin. I dtreo Martin Duggan, Duggan ag casadh, tá sé faoi bhrú, é sin buailte thar barr ag Duggan. Chuile dhuine tosaithe anseo ag Contae an Chláir anois ag aimsiú scóir. Poc sleasa le tógáil ag Kevin Moynihan, bhíonns ag imirt le Éire Óg. Baile na hInse. Caite curtha trasna íseal aige. Faighte ag Niall Gilligan. Pas láimhe stuama amach go dtí Kevin Dilleen. Seans ag Kevin Dilleen agus Dilleen á bualadh go hálainn thar an trasnán. Cruthaithe ag Niall Gilligan an t-am sin. Kevin Kennedy, chaithfeadh sé a bheith réasúnta sásta le céard atá feicthe go dtí seo. Tar éis gur thosaigh Cill Chainnigh go maith, tá Contae an Chláir ag déanamh níos fearr anois le tamall. Siad an leathchúlaí láir, Michael Hawes. As an bhealach an ceann sin gearrtha amach ag Cill Chainnigh má tá. An-obair ansin ag Pádraig Hickey chun seilbh a fháil ar ais. Hickey anois ag tabhairt faoin scór amháin sin. Sin thar an trasnán. Sin an-scór aonair ansin ag Pádraig Hickey. Cuisle as titim i mbéal an chúil. Ach an chosaint déanta ansin ag John Fennessy. Fennessy leath-húcáilte, tá sé fós faoi bhrú. Eddie Hickey ag iarraidh seilbh a fháil anois do Chill Chainnigh. Adrian Stapleton an ceann sin titim i mbéal an chúil ach an cúl báire ag faire uirthi sin an t-am ar fad. Bhí glanta amach ag Andrew Fahey arís. Seilbh faighte ar ais anseo ag Stephen Byrne. Anois ní féidir leis breith ar an gcamán ar an sliotar arís ach is féidir leis breith ar an gcamán agus é sin buailte díreach dá chamán, buailte go hálainn ag Stephen Byrne. An poc sleasa sin agus an cúl sin. Contae an Chláir cúpla cúilín breise faighte acu le cur leis an gcúl a chealaigh is dócha an cúl luath a bhí ag Cill Chainnigh. Seilbh acu arís anseo Pádraig Hickey anois. Tá dhá scór breá faighte aige siúd as an gceann sin. Ó, buaileann sí an post anois agus tá sí faighte ag Darragh Keane an ionadaí seans ag Keane agus an dara cúl scóráilte ag Contae an Chláir luath sa dara leath ach d'fhéadfadh sé sin a bheith an-chinniúnach. Tá sí ar ais ón bposta, ní raibh seans i ndáiríre ag an gcúl báire. Poc amach anois ag Andrew Fahey. Tá an chraobh seo buaite ag Cill Chainnigh minic go leor, níl sí buaite ag Contae an Chláir fós. Seo anois ar an ruathar. Paul O'Flynn, O'Flynn á bualadh isteach íseal. Ger Aylward anois tagtha isteach ar an bpáirc. Aylward ag casadh thart. Ciotóg é seo. Tá sí buailte go deas ag Aylward agus tá sí buailte thar an trasnán ach beidh níos mó díobh sin ag teastáil ó Cill Chainnigh. Bainisteoir ansin, Pat Hoban, ag iarraidh iad a spreagadh. Tá faighte ag an bhfear lár páirce Michael Grace. Dul amú orm, fear eile go bhfuil bonn sinsir aige. Ceann sin buailte trasna go dtí Aylward arís. Aylward ag casadh thart. Aylward as an nGleann Mór. Fuair sé ceann deas tamaillín ó shin agus tá ceann eile deas faighte aige. Seacht gcúilín eatarthu anois. An iarracht ansin ag Andrew Fahey í ag titim i mbéal an chúil. Bhí seilbh ar ansin Joe O'Connor ach tá sí caillte ag Joe O'Connor agus deis anois ag Willie Phelan. Dún Iomagáin ach seilbh caillte aige siúd ach an-bhlocáil déanta ansin ag Phelan ar dara iarracht. Is Cill Chainnigh in ann tíocht amach anois, í glanta amach ag an ionadaí, Ollie Walsh. Bhí ag imirt ar fhoireann na mionúr anuraidh ach tá an tseilbh ar ais ag Contae an Chláir. Cosaint mhaith déanta ansin ag Cill Chainnigh. Sin an fear lár páirce. Grace á bualadh isteach. Is an tseilbh faighte anois ag Paul O'Flynn. D'aimsigh sé seo an chéad chúl dhóibh luath sa gcluiche. Seans aige an ceann sin a bhualadh is é buailte ar an taobhlíne í buailte go hálainn ag Paul O'Flynn. Sé chúilín atá eatarthu anois. Bhuel, an bhfuil an teacht aniar i gCill Chainnigh? Tá sé déanta acu go mion minic i ngach grád. Seilbh faighte ansin ag an bhfear lár páirce, Ronan Keane. Keane buailte leis an taobhlíne sin iarracht. Ah, sin scór inspioráideach ag Ronan Keane do Chontae an Chláir. B'fhéidir i ndáiríre an scór sin ó Keane go bhfuil sé tar éis iad a shocrú síos anseo anois. Is gur leo a bheas an lá. John Fennessy ag teacht anseo anois. Titeann seisean go talamh. Ag tíocht i gcabhair air, Mark Earley. Bhí sin smachtaithe go hálainn ansin ag Seán Phelan. Cill Chainnigh ar an ionsaí arís. Tá sí faighte ag an ionadaí. Tá contúirt anseo. Siod é Ger Aylward arís. Aylward á cur isteach ach an-tsábháilt ag an gcúl báire. Agus dúbailt ansin ar an bpointe ag Shane Golden. Fuair seisean spreagadh don Chlár chomh maith le scór, d'fhéadfá a rá. Liathróid ag iarraidh an liathróid a imreoir ag iarraidh an liathróid a smachtú ansin, curtha chun cinn ar deireadh ag Joe O'Connor. O'Connor an pas amach agus an fear a d'aimsigh cúilín tamall ó shin. Faighte anois ag Declan O'Rourke. Declan O'Rourke ag casadh isteach. Tá seans aige ar scór is Declan O'Rourke thar an trasnán. Seacht gcinn eatarthu arís. Níl rudaí an-chruógach anseo is tá timpeall ag chuile dhuine. Cill Chainnigh ar an ionsaí arís is Paul O'Flynn. O'Flynn ag gearradh thríd anseo is go leor á bainte de go healaíonta ach tá deis fós ag Cill Chainnigh. Caithfidh siad cúl a fháil agus b'fhéidir go mbeidh dhá chúl ag teastáil uathu. An-chosaint ansin déanta ag fir an Chláir. Sa gcás an fear lár páirce Ronan Keane agus cur léi anois síos na páirce. Tá sé sin thar sa pháirc ag Niall Gilligan. Gilligan anois tá sé ag breathnú ar an sprioc. Gilligan á bualadh leathbhlocáilte ansin ag an lánchúlaí agus glanadh le lámh amháin. Ollie Walsh ag dul trasna anois agus deis ag Cill Chainnigh a thíocht amach. Tá sin déanta anois. Tá mór fada anuas ansin anois. Mar a deirim, cúl atá ag teastáil ag Cill Chainnigh. Idir Nicky Kenny, Nicky Kenny a chur isteach, seans ag Paul O'Flynn. D'fhan sé cúl ag an tús. Flynn ró-ard thar an trasnán agus b'fhéidir go b'in é. Agus Tony Carmody ag fáil an choirn ó Chriostóir Ó Cuana.